Manalangin tamu. O Ibpang alang kamatayan, sibul ning bie alang kapupusan, tingiran mu sa iting kekaming kapigaganakan karing kekeng meyangu bie. Panabilin mi la karing malingap mung lawe at maingat mung gamat ding kapatad mi keti king parokya a minuna na kekami. Kapayapan mu ing aduan mi para karela, kambe ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Ganakan ta la misan pa ding miwale kekayu, at king balayan tamu. Ngeni maus tamu king Dios at pasaup karing santos at santas, para king alang anggang kapayapan karing kekatang meyangu bie. Litanya para karing kekatang meyangu bie. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpang atyu banua, ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng mengangu bie. Dios Anak a mengabus king yatu, ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng mengangu bie. Dios Espiritu Santo, ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng mengangu bie. Santa Trinidad, metung a Dios, ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng mengangu bie. Santa Maria, ipanalangin mu la. Santang Indu ning Dios, ipanalangin mu la. Santang Birhen ding sablang birhen, ipanalangin mu la. San Miguel, ipanalangin mu la. San Gabriel, ipanalangin mu la. San Rafael, ipanalangin mu la. Ikong sablang anghel at arkanghel, ipanalangin yu la. San Juan Bautista, ipanalangin mu la. San Jose, ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a patriarka at propeta, ipanalangin yu la. San Pedro, ipanalangin mu la. San Pablo, ipanalangin mu la. San Juan, ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a apostol, ipanalangin yu la. San Esteban, ipanalangin mu la. San Lorenzo, ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a martir, ipanalangin yu la. San Gregorio, ipanalangin mu la. San Ambrosio, ipanalangin mu la. San Agustin, ipanalangin mu la. San Jeronimo, ipanalangin mu la. Ikong sablang obispo at konfesor, ipanalangin yu la. Ikong sablang banal a talaturu ning Santa Iglesia, ipanalangin yu la. Ikong sablang pari at diakono, ipanalangin yu la. Santa Maria Magdalena, ipanalangin mu la. Santa Barbara, ipanalangin mu la. Santa Teresa Avila, ipanalangin yu la. Ikong sablang santo at santa ning Dios, ipanalangin yu la. Saupan mu la. Ginu, patawaran mu la. King sablang marok, ikabus mu la, O Ginu. King kekang kasbu, ikabus mu la, O Ginu. King bayat ning kekang hustisya, ikabus mu la, O Ginu. King upaya ning diablo, ikabus mu la, O Ginu. King gutgut a konsyensya, ikabus mu la, O Ginu. King lungkut a alang kasing para, ikabus mu la, O Ginu. King aping alang kapupusan, ikabus mu la, O Ginu. King dimlang e mayampat, ikabus mu la, O Ginu. King dulum a makapangilabut, ikabus mu la, O Ginu. King makapangablad a tangis at ngulangul, ikabus mu la, O Ginu. King kapamilatan ning makapagmulalang pangakagli king atian ning nuan a Birhen, ikabus mu la, O Ginu. King kapamilatan ning banal nang pangabait karin Belen, ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king kayumu-yumuan mung lagyu, ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king banal mung pamag-ayunu king disyerto, ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king kekang pangabinyag karin Jordan, ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king masapsap mung kapakumbaban, ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king ganap mung kapamintuan, ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king alang sukad mung lugud, ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king pawas mung daya karin Getsemani, ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king lungkut at kaplas mung lub, ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king pangagapus mu king asias a batu, Ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king batbat a piyaku mu. Ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king pamusan mung krus. Ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king masangil mung kamatayan. Ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang karing banal a sugat a kimtan mu. Ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king mapait a krus at pamaylasang delanan mu. Ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king banal mung pangasubling mebie. Ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king makapagmulala mung pamaitas banua. Ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king pamanipa ning Espiritu Santo ing mapamatula. Ikabus mu la, O Ginu. King aldo ning pamanukum. Ikabus mu la, O Ginu. Ikaming makasalanan. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ikang mematawad kang Magdalena at mekiramdam king panalangin ning mapanako a kayagnan mung mipaku king krus. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ikang matulang magligtas karing kekang pinili. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ikang tatalan karing susi ning banua at ning infierno. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ding kaladua ra ding kekaming pengari, kamag-anak, kakilala, at ding sablang dinapat mayap kekami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Pamatampan mung iligtas king dusa king infierno. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban matula mung pagkalubanan king kekang pakalulu ding kaladua da ring ala nang makaganakang manalangin para karela keti king yatu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ba mu lang papangaintuliran, mipatawaran, at mikabyus king dusa ning sabla rang kapagnasan. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ba mung pamatampan matupad ing sabla rang kapagnasan. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ari ming makapigalgal a kamalan. Ginu, pakiramdaman mu kami. Anak ning Dios. Ginu, pakiramdaman mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mu ang kapaynawan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mu ang kapaynawan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mu ang kapaynawan. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Ginung Jesus, pakiramdaman mu kami, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ika ing miglalang at mengabus karing sablang talasalpantaya. Pagkalub mu sana ing kapayapan karing kaladua ra ding pakamalan ming meyangu bie. Dinan mung kapatawaran karing sabla rang pamikasala. Alang-alang king taimtim ming panigapu, apakiabutan da sa ing karatunan a parati rang pagnasan. Ikang Dios a mabie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Kanta taya pu ngening Salamat, Ginu, salamat. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at linga. Salamat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Misan pa pu, mayap a abak kekatamu ngan. Yabe tala pu king karing kekatamung panalangin kaniting misa ding makatuki. Para king kapasalamatan da Rizardas at Luz Medina at ing kayang familia, Imelda at Clifford Ray Umali, Jaime and Adena David at ing kayang familia, Zenny Caguiat at ing kayang familia, Manny and Berna David and family, Kim Crairel Garcia, Jason Ibay, at Arnold Pingol. Para king birthday nang Julie Benitez. Para king ligtas nang pamaglakbe Andrea David at ing kayang familia. Para king special a intensyones da Mary Manette Pineda, Nelson Dampil, Joselito Garcia, Dick and Helen Galang, Ella Gomez, Eleanor Ventura, Jonel Pamintuan, Pauline Dayrit, Stephen Floyd Gopez, Camille Angelica Nuki, Benedict Gerald Razon, Patricia Foronda, Veronica Luis Patawaran, Avelina Haag, at Nicolas Walte. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Sister Benita Reyes, Remio Pangan, Rubia Gonzales, Melissa Villanueva, Maricon Makadangdang, Ronnie Reyes, Perry Dayrit, Rose Tiglao, Milger and Antoinette Javier, Clarita Doruelo, Irene Autencio, Pauline Dayrit, Herminia Gatus, Archimedes Kayanan, Emmanuel Pineda, Xavier Ethan Miranda, Luis Jill Bucad, Ruby Ann Reyes, Jenny Ann Bustos, Nathaniel Gabriel Murali, Chris Matthew Dasig, Christopher Linga, Dedet Turnos, Kimberly Bustos, at ding sablang kapatad tang masakit, at ding sablang ating COVID kasalukuyan. Para king pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu, king familia da ri Ani Rason, Antonio at Josefina Guevara, Alfredo Junior at Amelia Julian, Bert at Angie Bautista, Imelda at Clifford Ray Umali, Socorro Tiksay, at Eusebio at Norma. At para karing alang anggang kapaynawan ding egana-ganang meyangu bie e kekatamung pangadi ngeni. At makanyan mu naman, para king kaligtasan ning balang metung at king kaligtasan da ring kekatang frontliners laban king COVID. Talakad tangan pu. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Parangalan tala ngening aldong iti ding e gana-ganang santo. Kilala o e kilala, ating lagyu o alang lagyu, ating piesta o alang piesta, pagpiestan tala ngan ngeni. Sisian tala ngan ding kekatamung kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu, kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu, kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Cristo. Pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Apaya karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua. Kapayapan karing tau. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamba, pasalamat, parangalan da ka. Pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios king pekamatas a banua. Kapayapan karing tau keyang Ligaya king Dios king pekamatas a banua. Kapayapan karing tau. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, makatipun ke king lagyu ning Anak mu anting metung a malating kawan king yatung maleparan. At anting metung a mainang tanda ning malewa ka na kapanayan, paintulut mung ing bini ning bie alang angga sibut ya't tumubu karing kekeng pusu ban makapakiabe king e pasabing kekaldan ding miligtas kapamilatan ning Anak mu. Ipakit mu kekami ing kasalpantayanan at kapanayan a lagpas king anggana na ning yatu. At saupan mu ke sanang maglakbe painturu king kayarian ning ligaya, nung nu mu ke panayan manggaman king alang angga. Amen. Lukluk ta pu at makiramdam king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Aku i Juan. Ikit keng mumukyat king aslagan ing metung pang anghel. Darala ne ing panabak ning Dios, ing panatak ning Dios a mabie. Kinulait ya karing apat a anghel a dininan nang upaya ning Dios, ban manyira king yatu at king dayat malat. Ngana niting anghel, e ye pa mu sisiran ing yatu o ing dayat malat, o ring dutung anggang e la mitatakan king kanuan ding talasuyu ning kekatamung Dios. At sinabi na kaku ing bilang da ring mitatakan, 244,000 a ibat karing sablang lahi nang Israel. Kaybat na nita, ikit ko ring tutung dakal a tau. E na la abilang ning ninuman king karakal da. Ibat la reti king balang bansa at lahi, balen at salita. Makatalakad la arapan ning trono at ning Korderong makaimalan lang makaba at maputi, at atin yang tatalnan a palaspas ing balang metung. Ngarang agnan-agnan migsalitang masikan, ing kekaming pangaligtas ibat king Dios a makalukluk king trono at king Kordero. At ding sablang anghel a makatalakad makapadurut king trono, ring makatua at ding apat a animal, migsakab la ngan arapan ning trono at sinamba la king Dios. Ngara, kapasalamatan, dangalan, upaya, at sikanan ing mangaintulid king kekatamung Dios king kapilan pa man. Amen. Nganang mengutang kanaku ning metung karing makatua, ninu reting pakaimalan maputi at nu la menibatan? Pekibat ku kaya, e ku pu balu, Ginu, ikayu pu'ng makibalu. Deti, ngana kanaku, ila ring migtagumpe king maragul a pangalupig. Pinipi ra at pepalto puti ing karelang imalan king kapamilatan ning daya ning Kordero. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap makakit king lupa mu. Ulitan taya pu. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap makakit king lupa mu. Ing sabla bandi ning Ginu, pati na ing sablang atyu king yatu. Bandi ne ing meto sikluban, at ding sablang keti manuknangan. Iya, ing kaniti menatagan king libutad ning danuman. Pekatigik ne talakad libutad ning dayat malat. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap makakit king lupa mu. Ninu ing makikatuliran mukyat king bunduk ning Ginu? Ninu ing makimatulid lungub kilub ning banal nang templo? Ya itang makimalinis a gamat, itang makipusung dalise, itang e magnasa king dewakan, at e magsalitang kalaraman laban kenuman. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap makakit king lupa mu. King Ginu, tanggap yang kasaplalan at kapatawaran king Dios a keyang kaligtasan. Makanyan la ugali ring taung magdulap king Ginu, ring lalapit king Dios nang Jacob. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap makakit king lupa mu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Lawan yu nung nu anti ing lugud ning Ibpa kekatamu. Tune kataping kaluguran, inya mayayaus tamung anak na ning Dios, at king kamatutuanan, anak na katamu pin. Ing sangkan nung bakit ing yatu e na kata akakilala, yapin iti, e ne akikilala ing Dios. Pakamalan kung kakaluguran, ngening kasalukuyan, anak na kata ning Dios, dapot e pa malino ing maging kararasan tamu. Makanyan man, balu tamu king pamagbalik nang Kristo, mitulad ta keya, uling akit tamu ing keyang tune kaniwan. Inya ing ninumang ating kapanayan, keya sukat yang manatiling malinis, nung makananu i Kristo malinis ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ngening mayap a balita. Itangan pu, lumapit ko kanaku, ikong sablang magkasakit at mibabayatnan king kekong pupusanan, at aku dinan da kong kapaynawan, ngana ning Ginu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. panakit nang Jesus karing dakal a tau, minukyat ya king bunduk. At inyang mekalukluk ne, linapit la kaya ding alagad na. At kaybat, migmula yang migsalita, nganang tinuru karela, mapalad la ring ala nang aliwang panaligan, nune mu ing Dios, uling miyabe la king pagarian na ning Dios. Mapalad la ring malungkut, uling pamatulan na la ning Dios. Mapalad la ring mapagpakumbaba, uling kamtan da ing pengaku na ning Dios. Mapalad la ring alang aliwang pagnasan, nune mu ing tupad king kaburian na ning Dios, uling pagkalub nang lubus ning Dios ing karelang kapagnasan. Mapalad la ring mapaglunus, uling lunusan na la ning Dios. Mapalad la ring ating malinis a pilubluban, uling akit de ing Dios. Mapalad la ring gagawang paralan para king pamikakasundu da ring tau, uling ituring na la ning Dios anting anak na. Mapalad la ring daralan pangalupig, uli ning pamanupad da king kaburian ning Dios, uling miyabe la king keyang kayarian. Mapalad kayu neng lilibakan da kayu ring tau, at lulupigan da kayu, at magsalita lang miyayaliwang kapanyiran laban kekayu uli ku. Tumula kayu't magsaya, uling mika maragul kong ablas karin banua. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ing lulub keng kanakung isip ngening All Saints Day, yapin itang metung nang yutus ning Ginung Jesus. Ngana, neng mangadi kayu, mangadi kayu king kuartu. Itang ikang dili, itang ing Apung Ginu mu ing makibalu. Ngana, neng mamie ka, ngana, ita sanang agyang itang pekamatalik mung diling kakaluguran, e na balu na memie ka. Ita sanang itang gewa na ning gamat mung wanan a pamamie, e na balu ning kaili mung gamat. Ing Apung Ginu mu yang makibalu. Neng mag-ayunu kayu, ngana, manyukle kayu at saka kayu manimu. Ita sanang alang makibalu o alang makibalu na ating hint na mag-ayunu kayu. Nune mu ing Apung Ginu. Ing dapat tang kayapan, ing dapat a kabanalan, e na buring pabalu ning Apung Ginu. Buri na, ika mu at iya mu ing makibalu. Makananu ita, ita mu pa mu, istung ginawa tang mayap, tatakut tang e mabalu. Istung ginawa tang kabanalan, tatakut tang e mapansin. Well, that fear of not being recognized, that fear of not being known is baseless. Ngana wari ning pagpiestan tamu ngening All Saints Day, ding santung ginawang mayap na e ta balu, minuli lang not recognized, ngeni, ding santung ginawang kabanalan na e ta balu, minuli la bang not known, ngeni. Ing pakibat, nung ing piesta yang makibat, nganang makibat, ali. E minuling not recognized, e minuling not known, itang dapat dang mayap ampong kabanalan a gewa ra na ing Apung Ginu mu ampo pa ila ing makibalu, itamung present generation, e ta balu, pero e minuling not known, e minuling not recognized. At o yan ing patutuanan ning pagpiestan tamung All Saints Day. Bakit kanu All Saints Day king bulan na ning November? Yan. Of all the months, o ba't king bulan na ning November? Kasi, Keng liturgical year, keng liturgical calendar, iya ing last month ing November, iya ing 12th month ning liturgical year, ning liturgical calendar. Mayayari ne ing liturgical calendar, liturgical year. Apat na lang Domingo reng mitatagan, ding apat nang Domingo ning November. Inya siguru November ya ing All Saints Day. Uling mayayari ne ing kasalukuyan a banua ning liturhiya, e na paburen ning Apung Ginu. Na e la midinan ulaga, na e la midinan aldo, ding santung e mipagpiestan kilub ning pabanua. Kilub ning pabanua, tunggal-tunggal, liwas-liwas, pagmisa la ring santu. Ayan. Kalupa na mu inyang Sabadu, October 28. Kalupa na mu keng Biyernes, November 3, San Martin de Porres. O keng November 4, San Carlos Borromeo. E ing pabanua atin ya mung 365 days. Buri nang sabian, 365 la mu ring santo. Karitak da naman. Migit la keng 365 ding e gana-ganang santo, and one year is not enough for all saints to have a day. Inya pin today is their day. All saints, known and unknown, named and unnamed, popular and unpopular. O ngeni, pigaganakan mu pa, nung ginawa kang mayap at alang menakit at alang meka-recognize, pigaganakan mu pa. Tanu man balu rening aliwang santo, pero ngeni, parangalan tala. Atin lang aldo, pagpiestan tala. Nya, potang gagawa kang mayap, e mu na papansinan nung alang makibalu. Uling, keng November 1, pagpiestan da ka. Mipagpiestan ka keng November 1. Ing aldo ampo pang bulan na e tamu buri, November 1. Kapilan ka mibait, November 1? Ing aldo ampong bulan na e tamu buri, ya pala ing aldo tamu. Potang atin tang gewang mayap at e tamu, e da balu, dapat a kabanalan, ya pala ing aldo da ring santung e ta balu, e muli king alang kwenta ing mayap a dapat. E malyaring e ya mipaulagan ing dapat kabanalan, maski ing Apung Ginu. Masanting yang paganaka ini kekatamu. At a time where our lives today, presently, they are greatly influenced by social media. Nung nukarin balang kimut tamu, bu-broadcast tamu. Reng mahilig keng Facebook. Where we do not leave any more secret, where we do not leave any more mystery, where we do not leave any more privacy. Nanu ing consequence na nita king kekatamung bie? Well, pwedeng ing maging consequence na buri tamu balang gawan tamu, papabalu tamu. Buri tamu balang gawan tamu, papapansin tamu, at atin yang epektu ini angga ketang pamangawa tang kayapan. Atin yang epektu ini angga king pamangawa tang kabanalan. Potang ing gewa tang mayap, e mebalu, e mepansin, tatakut tana. Miyapektuan tana pangatau, miyapektuan tana kasalpantayanan, miyapektuan tana pamangawang mayap. E na ku gawang mayap kasi e naman mepansin. E na ku bisang gawang kabanalan kasi e naman mebalu. Mesira ne ing kasalpantayanan, mesira ne ing pangatau, mesira ne ing pamangawang mayap, kasi bala tamu the measure of life Ing sukad na ning bie, lalu na ngening kasalukuyan at the time of social media, bala tamu, the measure of life is being known. Nung ninu ing dakal followers, nung ninu ing dakal a like, iyang very good. Yeah. Ing piyesta ngening All Saints Day, yang magpaganaka kekatamu. Karakal a ginawang mayap a e ta balu, karakal da ring santung unnamed, unknown, unpopular. Pero e la minuling alang kwenta, e la minuling e mebalu king Apung Ginu. Ngana pin sasabi ning Ginu, alang sikretung e mabalu, alang sitsit a e maramdam king Apung Ginu. So, be comfortable of doing goodness, especially agyang potang alang manakit, agyang potang ikang dili. Worry not. Worry not. E na paburen ning Apung Ginu na e midinan aldo. King Apung Ginu, you will never be unnamed, unknown, unpopular, agyang iyang makibalu. Talakad ta pu. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu. Mibait kang Santa Mariang Birhen. Linasa lalam nang upayang Poncio Pilato. Mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kayabe da ring sablang santo, makakilala karing kasakitan at kaligaligan tamu keti yatu. Manalangin tamu ngeni king Ginu ban saupan na katamu. At nga tamung sumabi, meka keni, O Ginu, saupan mi ing kekang balayan. Meka keni, O Ginu, saupan mi ing kekang balayan. Kambe ring santo a migdusa king danup, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung alang sapat a kakanan aldo-aldo. Manalangin tamu. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santo a e man mebiasang mamasa ni sumulat, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung e megaral at alang kagiwan. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santo a maralas mesakit, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung alang doktor a manulu ni panulung agamit. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santo a melupig, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung e miririnan matulid magsalita. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan da ri Sardas at Luz, Imelda at Clifford, Ray, Jaime at Adena, Zeni, Manny at Berna, Kim, Cyril, Jason, at i Arnold. Kambe da ring kare-karelang pamilya, tanggapan na mu naman sana ning Dios ing kapasalamatan ning mag-birthday i Julie. Ipagkalam na sa ing kapagnasan dang safe travel di Andrea and family. Pagkalam na sana ning Dios ing special intention da ri Mary Manette, Nelson, Joselito, Dick at Helen, Ella, Eleanor, Jonel Pauline, Stephen Floyd, Camille Angelica, Benedict Gerald, Patricia, Veronica Louise, Avelina at i Nicolas. Pagkalam na sana ning Dios ing kapagnasan dang speedy recovery, good health, at healing di Benita, Remigio, Rubia, Melissa, Maricon, Ronnie, Perry, Rose, Milgar, Antoinette, Clarita, Irene, Pauline, Herminia, Archimedes, Emmanuel, Xavier, Ethan, Luis, Jill, Ruby Ann, Jenny Ann, Nathaniel, Gabriel, Chris, Matthew, Christopher, Dedet, at i Kimberly. At ding sabla tamung kilala na masakit at atin pang COVID king kasalukuyan. Pagkalam na sana ning Dios ing pamanantabe at protection ning Banal a Espiritu king pamilya da ri Ani, Antonio at Josefina, Alfredo Junior at Amelia, Bert at Angie, Imelda at Clifford, Ray, Socorro, at i Eusebio at i Norma. Pagkalam na sana ning Dios ing kapagnasan tamung kaligtasan king balang metung at karing kekatang frontliners laban pa mu rin king COVID. At iyuli no ngan sana king kayarian nang maligaya ring anggang anggang meyangu na ibie ding All Souls. Ipanalangin ta king Ginu. Meka keni, O Ginu, saupan mi ing kekang balayan. Ngeni aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. Denan da ko pung tip, uling e ko binasa reng lagyu da reng kekayung kaladua. Potang sinabi ke itang sariling kapagnasan, you can mention them silently for the whole month of November. Ngeni nung buri yu ne mang mabasa ing lagyu na, kabit ye ketang Thanksgiving. O kaya ketang birthday. O kaya ketang special intention. Basta pu, All Souls. Later, after the communion, you will get to know itang All Souls. O Dios da ring mabie, mangamanu ka sana karing kekeng pusu, ituru mu kekami ing ligaya da ring kekang santu, at idake mu kami king karelang tulang alang kupas, manggaman king alang angga. Amen. Talakad ta pu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu rin ing ain king pamiparangal karing banal a lalaki at babai a mabibie kayabe mu king kekang ligaya. Parati ke sanang ating kamalayan king kasaupan da para king kekaming kaligtasan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Pepaintulut mu ing pagmasusyan mi yang masaya ing banal mung syudad, ing maligayang Jerusalem, a kekeng Indu, makapadurut king kekang tronu ding santung kapatad mi, alang tuknang kakanta reng kapurian keka, ing karelang ligaya kakatmuan da keng tula, at ing pamakizamak da king kekang Santa Iglesia, babie diwa't sikanan kekami, kabang mamirapal keng maglakbe king dalan ning kasalpantayanan at mamalagwang makikit karela, kambe ring sablang maula nang kapulungan at ding sablang koro ring anghel king banua, daralit mi ing kekang ligaya, makiabe kaming alang tuknang babie kapurian keka't ngaming kakanta. Mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, kekang ligaya. Osana, kakatas-katas. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya, nuan. King lagyu ning Ginu, nuan ya, Osana. King kakatas-katasan, Osana. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu la sana dening ain king Espiritu mu ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming i Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa't kamatayan, kingwa neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa neng kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan ing pepalyarian mu kami matang pangtalakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikeng sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe ning kekaming Papa i Francisco, ning kekaming Obispo i Florentino, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang pangasubling mie, at ding sablang meyangun na king bie, tanggapan mu ngan sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose a keyang esposo, kayabe da ring apostol, at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Misamban ya ing lagyu mu, datang kayarian mu, mipamintuan keti sulip anti mipamintuan ing lub mu, ing kakanan mi aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo patawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus ke. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili ya sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit tayang mikakametung ta king kapayapan. Nyo ing Kordero na ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan na ning yatu, nuan la ding mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. All Saints Day ngeni, pero ngeni tamu pupunta karing kekatamung All Souls. Bakit? Kasi karing All Saints, karela ta papasaup, karela ta la papangadi deng kekatamung All Souls. Nya ngeni ipangadi ta la deng kekatamung All Souls karing All Saints a piesta da ngeni. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakiramdaman mu kami. Kristo pakiramdaman mu kami. Impung pakibat yu, ibie mu ing pakalulu karing kaladua da ring kekeng miangubie. Dios Ibpang atsu banua. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meyangubie. Dios Anak a mengabus king yatu. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meyangubie. Dios Espiritu Santo. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meyangubie. Santa Trinidad, metung a Dios. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meyangubie. Ing pakibat yu, ipanalangin mu la, ampo pang ipanalangin yu la. Istung singular, ampo istung plural. Santa Maria. Ipanalangin mu la. Santang Indu ning Dios. Ipanalangin mu la. Santang Birhen ding sablang birhen. Ipanalangin mu la. San Miguel. Ipanalangin mu la. San Gabriel. Ipanalangin mu la. San Rafael. Ipanalangin mu la. Ikong sablang anghel at arkanghel. Ipanalangin yu la. San Juan Bautista. Ipanalangin mu la. San Jose. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a patriarka at propeta. Ipanalangin yu la. San Pedro. Ipanalangin mu la. San Pablo. Ipanalangin mu la. San Judas Tadeo. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a apostol. Ipanalangin yu la. San Esteban. Ipanalangin mu la. San Ignacio. Ipanalangin mu la. San Lorenzo. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a martir. Ipanalangin yu la. San Fernando. Ipanalangin mu la. Santa Lucia. Ipanalangin mu la. Santa Teresita. Ipanalangin mu la. Ikong sablang santo at santa ning Dios. Ipanalangin yu la. Ngeni pu ing pakibat yu, ikabus mu la, O Ginu. King sablang marok. Ikabus mu la, O Ginu. King bayat ning kekang hustisya. Ikabus mu la, O Ginu. King upaya ning diablu. Ikabus mu la, O Ginu. King gutgut a konsensya. Ikabus mu la, O Ginu. King lungkut a alang kasing para. Ikabus mu la, O Ginu. King aping alang kapupusan. Ikabus mu la, O Ginu. King dimlang e mayampat. Ikabus mu la, O Ginu. King dulum a makapangilabut. Ikabus mu la, O Ginu. King makapangablad a tangis at ngulangul. Ikabus mu la, O Ginu. Ngening pakibat yu, pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king kayumuyumuan mung lagyu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king banal a pangabait mu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pangabinyag at pamag-ayunu mu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamailasa mu't pangapaku king krus. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king kamatayan mu't pangakutkut. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king maligaya mung pangasubling mebie. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamaitas mu't pamagbalik king Ibpa. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king Espiritu Santong pigkalub mu kekami. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamagbalik mung mitmung kaligayan king kawakasan ning panaun. Pakaluluan mu la, O Ginu. Ngening pakibat yu, dinan mung kapaynawan. Ampo pa itang katataulian, dinan mung alang anggang kapaynawan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mung kapaynawan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mung kapaynawan. O ini pu ing katlu Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mung alang anggang kapaynawan. Dinan mung alang anggang kapaynawan, O Ginu. Aslagan no sa ning sulu mung alang kapupusan. Manatili la sa king katahimikan. Amen. Kutang, nung ing meyangu bie e ya makasulat ketang tumba, nung ing meyangu bie e ya mipamisa king opisina, e ya ba mipanalangin? Makananu? Ipanalangin ne ing sarili na. E naman makasulat la reng babaldug yu wari karin, All Souls nga yu, penyulat yu la pin retang kekayung meyangu bie, particular. O di ano, dugu mipanalangin, makalunus la. E na ko biasang makibat. Ing pakibat, bukas, ipanalangin no ning pisamban, kasi e yo panalangin. E yo sinulat kasi, sinulat yu la reng kekayu. E yo kasi pepamisa, reng pepamisa yu mu reng kekayu. Nya, e ko migaganaka, nung e la makasulat ketang tumba deng lagyu da ring meyangu bie yu, bukas, ing Apung Ginu, ing pisamban, pangadi no ngan, All Souls, written, not written, remembered, not remembered. Nya itang kekayung pangadi keni nga yu, at deta pu nga lang makaganaka na karela kasi makalunus la. Makalunus la, ngana ning kekatamung All Souls, panalangin no ngan ning Apung Ginu. Even those forgotten, even those ala nang mangadi karela. Ing Apung Ginu, pangadi na la. O nanu, tatakut ko pa kanyan? O bukas mate ta ngan. E di ya mung, e na ke pu kasi mamaldug ketang tumba, uwa. E di ya mung, e na ke kasi pamisa, uwa. Ma-bankrupt ku mu. Istung me-bankrupt ku, kasalanan yu. Ampo kasalanan ku kasi sinabi ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pupurian mi ing kekang ligaya, a mayayakit karing kekang santo. Ike sanang mirarakayanan king tinape ning bie, kumat mu ke sana king lugud mu. At misadya ke sana para king tula ning keyang kayarian, nung nu ya mabibie at magari i Jesus a Anak mu manggaman king alang angga. Amen. Bukas pu, abayan tayang pisamban, pangadi no ngan ring eganaganang kaladua, written, not written, remembered, forgotten, itang 6:30 PM. Itang 6:30 PM. Uling siguradu, e na ko mitikdo bukas abak. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Keng pamamunta yu ngeni king sementeryu, karing kekayung All Souls, ding All Saints, ila sanang ganakan yu. Ing misa tamu meyari ne, ume na ko king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.